Mejuah-juah man banta kerina. Salom! I bas situasi gundari enda pe, aminna gia kita ngelakoken ibadah Minggu i rumah, labo ngurangi kebadianta ersembah man Tuhan. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita diakonia. Enggo idilo Dibata bulang Nadine Gurusinga arah nande, sektor Pilipi, i bas tanggal 6 April si lewat i Medan. Sitotoken gelah kerina keluarga si tadingken banci lampas terapul. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Turang senina kekelengen Tuhan, perpulungen ipindo kami tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 13, siendeken ayat 1 saja. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon muas aku man bandu. Masmur pasal 143 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 264 ayat 1 ras 2. Tuhan, malem ateku. Perpulungen kundul kam. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pebelin-belin dingen jagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta, makeken pedahNa alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 203 ayat 2 ras 5. Perpulungen, asa bancina mari ras kita tedis. Padan Dibata petetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Jesaya 41 ayat 14. Meriah ukurta, erkiteken petetap Tuhan ukurta, e maka rende ka kita arah ende-enden nomor 357, ayat 1 enda kari siendeken dua kali. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamini. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamini. Perpulungen, kundul kam. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogenta ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, i jenda iogeken kami secara tunggal. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkiteken si e tadingkenlah kerina si jahat. Ula nai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mempersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Si barendam pengogen si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, keleng ateNdu tetap si nemani engkawali kami, seh i bas paksa enda bengket kami ku bas kebaktin Minggu. Idengkehken kami kataNdu si jadi gegeh kami, si jadi pengarapen kami. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, ajari kemahenNdu i bas nehken kataNdu, seh maka tangkas iturikenna sura-suraNdu man kami i bas erpagi-pagi enda. Bujur Tuhan, ngerana Kam, sebab kerina kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Si jadi renungenta i bas minggu si sendah enda tertulis i bas Kitab Masmur pasal 42 ayat 1 seh 6. Mari siperdiateken pustakanta, kuogeken Kata Dibata si tertulis i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda si tertulis. Ende-enden anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen. Jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda si jadi renungenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Shalom. I bas minggu enda, enggo ka seh paksana kita ndengkehken Kata Dibata, i bas situasi kita harus i rumah denga. Erkiteken keadaanta langa kondusif berkaitan ras COVID-19, ras ketika kita ngadi i rumah, tinggal di rumah, tentuna harus simaknai seh makana la kita khawatir, la kita mbiar, tapi tetap ukurta i rumah nari pe banci tetap dibekali i bas Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah ogen bage pe nats khotbah, invokasio, tema man banta i bas wari si sendah e me, ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate man Tuhan. Tek aku makana kerina kita memiliki ketedehen ate man Tuhan secara pribadi lepas pribadi. Uga aku metedeh ate man Tuhan, uga kam ka pe metedeh ate man Tuhan, teman-teman kerina, perpulungen, tentuna memiliki pengalaman-pengalaman tersendiri. Tapi, i bas renungenta minggu si sendah, kita ibabai ku bas kegeluhen anak-anak Korah. Erkiteken Masmur 42 enda isuratken oleh salah satu anak-anak Korah, salah sada anak Korah. Labo melala kal si dat informasi kerna anak-anak Korah enda, tapi si pasti anak-anak Korah enda e me sekelompok imam si ipercayaken lako banci menjadi pelayan nyanyian, ntah sape pemimpin pujian, ntah sape pemimpin nyanyian i tengah-tengah rumah Tuhan. Enda banci si idah. Kekelengen Tuhan, i bas Masmur 42, enda isingetken uga anak Korah ngerana man Tuhan secara pribadi, tempa-tempa anak Korah enda dalam keadaan si frustrasi, si depresi, si putus asa, si, ya, bene pengarapen tempa-tempa. E maka, isiksiki kami, maka dat sada kesimpulen bahwa keadaan anak Korah enda sedang dalam keadaan spiritual depression. Depresi secara rohani. Uga kin depresi secara rohani? Keadaan di mana seseorang depresi secara spiritual. Bukan berarti bahwa anak Korah enda la tek nandangi Tuhan. Bukan berarti ia kehilangan kepercayaan kepada Tuhan, tetapi lit sada kal si iarapken anak-anak Korah enda. Ia ersura-sura uga ia mengalami Tuhan, tapi la banci. Jadi kekelengen Tuhan, ia kehilangen pengalaman secara pribadi ras Tuhan. Jadi, tek nge ia man Tuhan. Dia percaya kepada Allah, tetapi la banci merasaken kehadiran Tuhan. Jadi ntahsa banci ka nge keadaanta genduari bali ras anak Korah enda. Tedeh kal atenta Tuhan. Tapi kita tidak bisa merasakan Tuhan itu sendiri. Jadi, enda me ikataken spiritual depression, ntahsa pe depresi secara rohani, depresi rohani. Jadi, adina sioge i bas Mazmur 51 ras 42 enda, beda keadaanna. Adina i bas Mazmur 51, Daud ikataken depresi rohani, erkite-kiteken ia erdosa, ras paksa si e iingetken Nabi Natan ia, erkite-kiteken perbahanenna si enggo lepak, tapi anak Korah enda berbeda. Labo erkiteken ia erdosa, labo erkiteken kesalahenna, erbahanca ia depresi rohani, tetapi ia merasa kosong. Ia merasa bahwa Tuhan e ndauh ras ia. Artinya sinen dari segi pengkebetna berbeda ras Daud. I bas pasal 51, Daud erbahan dosa. Sementara anak Korah enda labo erbahan dosa. Labo erkiteken kesalahenna, tapi erkite-kiteken ketedehen atena man Tuhan. Jadi adina sioge i bas ayat 3, luar biasa kal uga anak Korah enda depresi secara rohani. Ayat 3, "Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu." Jadi, ada kuoge i bas bahasa Indonesia, ikatakenna datang melihat Allah. Ada bahasa Karo, ersembah i adep-adepenndu. Bahasa Indonesiana, datang melihat Allah. Kuoge i bas bahasa Inggris, versi RSP, katakenna datang melihat wajah Allah. Wow, ini luar biasa. Datang melihat wajah Allah. Anda bas bahasa Indonesia, datang melihat Allah. Jadi enda salah sada bentuk adina jumpa ras Tuhan, ngidah wajah Tuhan, mate kap e. Berarti anak Korah enda sangana kal depresi secara rohani. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan. Maka piga-piga hal ateku si kupeseh man banta i bas wari si sendah enda. Ternyata melalui renungenta bahwa kerina kita berpeluang mengenanami bali ras si inanami anak-anak Korah enda. Tapi hati-hati, beda nge depresi dunia ras depresi rohani, ula kari kita-kitaiken salahndu nge latih kapndu ertangkel, depresi rohani nindu lang. Beda nge, ula kari kita-kitaiken dat buni-bunindu nge, enggo kam stres, depresi rohani nindu lang. Jadi, kerina kita memiliki peluang si seri lako banci depresi secara rohani, bali ras renungenta i bas wari si sendah enda. Aku pernah nge kurasaken, menurutku sedang membela perpulungen, tapi melala kal tantangen si arus kualaken. Jadi, i je aku bertanya ka nge secara pribadi, "Uga nge Tuhan, mengapa ini bisa terjadi? La kel lit sura-surangku erbahan si la mehuli, sura-sura guna memperjuangken perpulungen, tapi uga makana la lit si ndukungsa?" Jadi mungkin ntah sa enda pe berkaitan ka nge kuakap ras kai si ilakoken, si irasaken oleh anak-anak Korah i jenda. Nah, jadi, kam pe ntah la banci lit nge depresi spiritual i bas kegeluhenndu secara pribadi, lepas pribadi, tentuna lit ka nge pengalamenta. Uga kita merinduken kehadiran Tuhan, merasaken kehadiran Tuhan i bas kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erkiteken teksta enda, teks Mazmur 42, e makana aku berpatoken ku bas Mazmur 42. Kai nge enda faktor-faktor bahanca anak Korah enda depresi secara rohani? Lit telu, si pemena e me, lit perubahen i bas komunitas kehidupen anak-anak Korah. Lit perubahen komunitas. Si gelgel ia ipake menjadi pelayan pujian, pemimpin pujian, enda enggo berubah. Lanai banci ia ras-ras beribadah. Lit terjadi perubahen komunitas. Ana gelgel ras-ras ersembah man Tuhan, rende muji Tuhan. Anak-anak Korah enda merdalan arah lebe. Ia sebagai pemimpin pujian. Tapi enda lanai banci ilakoken. Alu bage, lit igejapken anak Korah enda suasana si berubah. Ana gelgel ersembah ras Tuhan ras-ras, muji gelar Tuhan ras-ras, enda lanai banci, aku la ka kueteh engkai makana lanai banci, kai faktorna, la kudat informasi. Tapi si penting ada perubahan komunitas, gelgel rende muji Tuhan ras-ras, beribadah secara bersama-sama, tapi enda lanai banci. Ia harus beribadah secara pribadi. Enda me teks enda. Beribadah ia secara pribadi ras Tuhan, seh tersuratken me teks Mazmur 42. Enda ia perubahan si pemena. Ana sikaitken ras renungenta, keadanta genduari pe kuakap lit kang serina. Gelgel ras-ras kita kebaktin perpulungen jabu-jabu. Ras-ras kita i rumah pertoton kebaktin. Genduari kita tersendiri-sendiri. Ana lit kang kam si sada ngenca pe. La ka pulung ras keluarga. Tapi uga kari sentuhen kata Dibata man banta i bas wari enda, tentuna enda pe jadi pergegeh kari man banta. Si peduaken, kai erbahanca makana anak Korah enda depresi rohani, e me jadi situasi si la iarapken. Jadi situasi si labo iarapken. Lit tekanen i bas musuh-musuh nari. Isaling-saling musuh, adina si nendai ayat 4 nina, Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Tempa-tempa Dibata la erkuasa, tempa-tempa Dibata la hadir. Enda si terjadi, situasi si la iarapken. Tapi enda kerina erpalasken kiniteken. Situasi si terjadi la iarapken rikutken kiniteken, labo erkiteken pengkebet si la mehuli. Enda me si teridah i bas anak Korah. Si pemena ndai lit perubahen komunitas. Anak gelgel ersembah ras Tuhan ras-ras enda secara pribadi. Si peduaken e me jadi situasi si la iarapken, si la bagi ukur. Enda ia si peduaken. Si peteluken e me terjadi penurunan kesehatan secara daging kula. Terjadi penurunan kesehatan secara daging kula. Enda banci siidah uga makana terjadi penurunan kesehatan i bas daging kula. I bas ayat 4 ndai siidah, "Suari ras berngi aku ngandung. Iluh ngenca si man panganku." Arah si e banci siidah maka anak Korah enda lanai man. Mungkin pertunduhna pe la sikap. Perukuren pe la sikap, perpan pe la sikap. E maka terjadi penurunan kesehatan daging kula. Adina kita sangana depresi, gua nge seri nge ras anak Korah enda, la pet man, ntahsa ertabehna siakap man. Asa lit tangkelenta enggo melala kita man misalna. Asa lit permasalahenta enggo naik BB, berat badan. Nah, enda ekskurs saja. Anak Korah terjadi penurunan kesehatan daging kulana. Erkiteken pertunduh pe la sikap, perpan pe la sikap. Adina i bas bahasana i jenda, la lit penafsiren, iluh ngenca si man panganku, berarti bage mambur iluhna, e me si jadi panganna. Alu bage, perpulungen si nikelengi Tuhan, maka ternyata arah ayat 4 enda, perlu kang kepeken sipekena-kena kesehatenta. Kesehatan fisik pe perlu ipekena-kena. Kesehatan emosional perlu pekena-kena. Kesehatan spiritual perlu ipekena-kena. Jadi, telu kesehatan si perlu iperdateken rikutken renungenta, e me kesehatan fisik. Kesehatan fisik enda berasal dari nutrisi si ipan kita, erbahanca sehat daging kulanta. Si peduaken e me kesehatan emosional. Kesehatan emosional enda latihenna jumpa ras orang yang lain, berhadapan ras kalak si deban. Uga kita menguji emosinta. Si peteluken kesehatan spiritual enda melalui jumpa ras Dibata. Jumpa ras Dibata. Alu bage, arah ayat 4 enda sidat sada catatan bahwa keseimbangan kesehatan fisik, emosional, ras spiritual e perlu ilakoken, perlu ijaga, perlu ijaga. Enda ia. Jadi, bagenda me realita renungenta i bas wari si sendah enda. E maka, kai perlu sibuat, kai si perlu sitangkap arah kebaktin minggunta i bas minggu enda? Lit empat hal ateku kuturiken man banta arah renungenta i bas wari si sendah. Kai si ilakoken anak Korah dalam masa-masa ia mengharapken kehadiran Tuhan, dalam masa-masa ketedehen atena man Anak Tuhan? Si pemena e me nuri-nuri man Tuhan. Nuri-nuri man Tuhan. E maka ntah sa uga kal pe perasaanndu, ntah sa uga kal pe keadaanndu, si la banci lang si pemena arus ilakoken, turiken man Tuhan. Bukti tedeh ateta ia. Nuri-nuri man Tuhan. Enda ia. Isi pusuh e tentuna harus ituriken man Tuhan. Ana sekalak pernanden, enggo kurang uang belanja, pasti turikenna man perbulangen, memang ye. Ada soal nuri-nuri enda kuakap jago enda emak-emak nuri-nuri. Tapi i bas wari si sendah iarapken man banta, si pemena lebe tentuna, ngerana man Tuhan, nuri-nuri man Tuhan. Enda ia si ilakoken anak Korah. Si peduaken si ilakoken anak Korah e me nungkun ras mbegiken sora Tuhan. Nungkun ras mbegiken sora Tuhan. Erkite-kiteken igejapken anak Korah, maka yang ada pada saat itu adalah aku dan Tuhanku. E maka, em si perlu kal si tangkap bas renungenta i bas wari si sendah enda, nungkun ras megiken sora Tuhan. Sora Tuhan e me sora kebenaren. Ana doni enda belum tentu maba kita ku bas kedamen. Tapi i bas renungenta, sora Tuhan arus ibegiken. Si peteluken enda secara psikolog ya, secara psikologi, si peteluken ikataken, nuriken kata Dibata man dirinta sendiri. E maka anak Korah enda bage datna, kai si ikataken Tuhan, e maka turikenna ka man dirina. Seh makana terjadi penungkunen i bas dirina. Ayat 6, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" Ini ngerana man dirina. Tapi i bas poin telu ateku ngatakenca, nuriken kata Dibata man dirinta jine, man dirinta sendiri. Ras si peempatken, enda i bas Perjanjian Baru, keadaan si ilakoken, keadaan si terjadi. Tah bali ras anak Korah enda, si peempatken ikataken, nehen ku kayu persilang Jesus. Ras nginget Jesus, maka labo banci kepeken kai pe nirangken kita ras keleng ate Dibata. Jesus enggo ncidahken kematenNa pe la nirangken kita ras Dibata. Kematen Kristus la nirangken ia ras Dibata. E maka, si peempatken enda ateku ngataken, cenehen ku kayu persilang Jesus. Inget Jesus, i bas naluken kematen. Dat sada kesimpulen, i bas kerina keadaan kegeluhenta, labo kita itadingken Dibata, termasuk sangana kita depresi secara spiritual, la kita itadingken Dibata. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, maka i bas wari si sendah enda, enda me si jadi renungenta aplikasi, lit dua ateku kukataken man banta i bas minggu si sendah. E me, tetap sipelihara ketedehen atenta man Tuhan dengan penggejapenta sendiri, dengan pengalaman kita sendiri. Ras kukataken i jenda, adina enggo bene tedeh atenta man Dibata, e ertina kita mate secara rohani. Ana lanai lit ketedehen atenta man Dibata, e ertina kita mate secara rohani. Ya, jadi makana i bas aplikasi si pemena enda, mari sipelihara terus ketedehen atenta man Tuhan. segelahna tetap jumpa kita ras Ia, dat kita gegeh i bas Ia nari. Si peduaken, tetap sijaga persekutuan kita ras Dibata. Tetap sijaga persadanta, persekutuanta ras Dibata. Lit suasana yang ada hanya aku dan Tuhanku. Enda harus sipelihara. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas masa-masa kebaktinta secara online pe luar biasa cara kerja Dibata. Maka karena sedekah enda pulung ras-ras kita, genduari kita kebaktin i rumah tanpa pertua diaken, tanpa pandita, tanpa song leader organis, toh bisa kita beribadah dengan Tuhan. Toh banci ras-ras kita jumpa ras Tuhan. E maka enggo jadi sada kemajuan secara individu bahwa perpulungen Tuhan sudah mandiri. Bage me kuakap perlu silanjutken. Makana tedeh-tedeh memang atenta jumpa ras-ras, tedeh-tedeh memang atenta beribadah bersama-sama, tetapi keadaanta enda enggo menuntut kita segelahna banci ngikuti kebaktin secara pribadi lepas pribadi, secara khusus ras keluarganta. Makana melala kal nge perubahan-perubahan si terjadi i bas masa-masa COVID-19 enda, ras la perlu kita mbiar, tapi sipelihara hubungenta ras Tuhan secara pribadi, seh maka tetap terjaga hubungenta ras Tuhan, bali ras anak-anak Korah ndai, i bas masa-masa depresinya pun ia erpengendes nandangi Tuhan. Bagenda me renungen kebaktin minggunta i bas wari sendah enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo dengkehken kami. I bas masa-masa kami merinduken Tuhan, Kam hadir menyapa kami, mpegegehi, mereken pengarapen man kami. Bujur Bapa, labo kepeken Kam erleka i bas kegeluhen kami. Tedeh ate kami nandangi Tuhan, tedeh ate kami nandangi Kam. I ja kami ermuas melihe, i je Tuhan hadir, lako banci mbesuri kami alu kataNdu pe. Dengkehken Kam kami, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen, marilah ras-ras kerina kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nggejapken lias ras perkuah ateNa si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen enda, e me, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat 1b. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302 ayat 1 saja siendeken. Marilah ras-ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Tuhan si dem keleng ate, si tetap mperdiateken kami kerina anak-anakNdu i bas kerina dampar kegeluhen kami pe. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. La Kam erleka nandangi kami. Tuhan, iendesken kami kerina perpulungenNdu si nterem i bas erbage-bage keadaan kegeluhen. Tuhan hadir secara pribadi, seh ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. Tangkas kal idahNdu keadaan kami. Bapa, hadir Kam ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, segelahna idat kami kal pengarapen si mbaru, gegeh si mbaru, guna mentasi wari-wari kegeluhen kami. I bas keriahen kemalemen ate kami, Tuhan turut campur tangan, erbahanca keriahen ras kemalemen ate kami pe banci ipakeken kami guna mpemuliaken Tuhan. Jadi saksi si nggeluh kami i adep-adepenNdu. I bas pergumulen-pergumulen kami secara pribadi, tah maune erkite-kiteken pendahin, tah maune erkite-kiteken keluarga, ntah maune erkite-kiteken pinakit, ntah maune erkite-kiteken finansial, ntah sakai kal gia si jadi. SampatiNdu kami, tek kal kami, Tuhan, maka i bas Kam lit kap dalan pulah i bas kerina pergumulen kami. Ola ibere Kam Iblis erdahin bas pusuh kami, Tuhan, tapi bahanlah Kesah Si Badia tetap si ngkuasai kami. Alu bage, tuhu-tuhu igejapken kami kehadiren Tuhan si negu-negu perdalanen kegeluhen kami. IetehNdu kai si kurang, kai si perlu i bas kegeluhen kami, Tuhan. Tek kami maka Kam Dibata Sang Pemelihara kehidupen kami, si labo pernah ngadi nampati kami. Bagem, o Tuhan Dibata, man baNdu saja ngenca kami erpengendes. Tek kami makana Tuhan tetap si turut campur tangan i bas kami nggeluhken geluh kami bas doni enda. Bapa kami si ni Surga, ajari Kam kami mpekena-kena kiniteken kami man Tuhan, arah ibadah si isikapken runggun gereja pe. Tuhan turut campur tangan, segelahna banci ilakoken kami terlaksana erdalan alu mehuli pe. Pengurus perpulungen jabu-jabu si ituntut mbue melakuken pelayanen pe, isampati Kam ia, segelahna ras-ras ia bekerja sama guna mpekena-kena sektor si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kami kemahenNdu kerina, ajari Kam kal kami berkomunikasi, bekerja sama ras kepengurusen si lit tengah-tengah gerejaNdu enda. Gelahna banci terlaksana pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, tim multimedia si percayaken Kam, lako banci nikapken pelayanen enda pe, ibereken Kam man bana ketutusen, seh tuhu banci pe sangana ia ndahiken dahin Tuhan, Kam pe erdahin ka nandangi ia. Bagem, o Tuhan Dibata, kerina kal kami enda iendesken kami ku bas tanNdu, i bas masa-masa pandemi virus corona enda. Bereken man kami pengarapen si mbaru, maka lit kal kerina ertina kai si jadi enda. Igejapken kami Tuhan erdahin i bas kegeluhen kami. Tah lit anak-anakNdu erkiteken pandemi virus corona enda enggo ermasalah i bas pendahin bage pe i bas ekonomi. Bere ukur man kami perpulungenNdu, segelahna ngasup kami ncidahken biak si keleng-kelengen, tandana kami sada i tengah-tengah perpulungenNdu pe. Arah kejadin enda, iberekenNdu kesempaten man kami si sampat-sampaten, seh makana kerina kami tetap banci ngenanami kiniulin Tuhan pe. Bujur Bapa, endam ketedehen ate kami. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami bas kebaktin enda. Radu keras teman-teman kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. AlokennNdu kerina persembahen kami. AjariNdu kal kami, segelahna tetap makaiken persembahen enda jadi sarana pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur Bapa, teman-teman kami si sangana i bas sakit ras pemulihen kesehaten. Endesken kami kerina man baNdu i bas keadanna. Sampat Kam ia, ajariNdu ia erpengendes man baNdu. Tedeh ate kami nandangi kesembuhen, kesehaten, kekelengen kami enda kerina. Teman-teman kami si berulang tahun bage pe ulang tahun perjabun bas sada minggu ku lebe enda, endesken kami kerina man baNdu, Bapa. Segelahna inanamina pe kiniulin Tuhan. I bas pertambahen usiana, tambah kedewasan kinitekenna pe. Enda dagena pengarapen kami, Tuhan, dengkehken Kam kami. Reh kami i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Perpulungen, ras-ras kerina kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. KiniulinNa tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari dage ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, bagin si pemena ras si peduaken. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat Minggu man banta kerina, puji Tuhan, kebaktinta enggo dung, Tuhan memberkati.